Ser cerdona derdikevin em nema karin malê xwe rûnin ji ber cerdona û ji ber mişka. Av tune û ji karîza derdikevin. Îro cîranik min hat herkî qeherî bû û aciz bû ji ber avê û ji ber ji karêza şehata xwe bil meqlûbî di şehata rêk ferk li xwe kiribû. Yadê welle em bê avên, em helikîne bê av, em behdilîne, cadî havîn hat. Ê hemû tişt ser avê yî. Şuştina me, veşuştina me, hewşa me, firaxê me bê av em naeyşin. Divê av av hebe. Ev ê êk wî mesûlê avê divê ji me re çêkin, çarakê bikin ji me re. Ez muwatinkî ji hela siyahê me. Ev ava ku em dikirin jî em ê mecbûr in bikirin. Beşî tê heye, kurim tê hene, ax tê heye. Ev av em nikarin qeweta min dikê ku ez karim hem xwe sahîçkê bikim. Bes xeyrî min nikare. Bi tekîd jî bava di çend cîranê me hene, muhacir in hatine ketine xaniyê kirê dil dora min in, avê nakirin. Avê dikirin bi zorî. Yanî gelekî zor e ji wan re. Yanî yeqîn bik ev çar rojê min av de dîtiye. Ev çar rojê min av de dîtiye. Bisewirî em saet çarê sibê radibin. أنا صاحب صهريج مي تمام فيعني عم نوزع مي للحارات هاليومين ثلاثه كان في ضغط مي عرفت يعني شلون في ناس عم تستغل الظرف يعني فهي تقريبا صايره العشر براميل يعني مثل ما تقول 2000 لتر يعني سقفها مو اكثر من 1500 في ناس عم تاخذ 2000 واكثر من 2000 يعني 1500 كمان كويس حيل كويس لصاحب الصهريج عرفتي كل الصهريج عم يعبيه ب 600 700 ليره. Navê min Soz e, mala min Xera Xerbî ye. An ez bi tibê dilîzim ez her mal avtine serê xwe biçim ez çawa bikim. Li vê mentiqê timamî tin ê nêzîkî xetê bijwar têne nêzîk binayê lê inu xezan danagirin. Ne go rok û do ne go etil. Etil belkî îro isbûek deh ro. Çima ava Misteşfa Wetenî û Matar çima qut nab ew jî ji deliyê yê sêrê heye. أنا ساكن بالكورنيش مي ما في عم ننقل بالاسطوله حتى نشرب مي صرنا هلا شي اربع خمس ايام بدون مي واللي قبل شي اربع خمس ايام بدون مي يعني غير هيك ما في والدنيا جايه على صيف يعني والمي شوف يعني وهذيك اكبر دليل صور صور السياره شلون عبي الاسطول المي. اهلا وسهلا انا مواطن من قامشلي من حي السريان. بالنسبه للمياه عندنا والله يعني تجي بس مو زياده ومرات تجي ضعيفه ودائما الطوابق العليا يعني يكون لانه ما في كهرباء ما توصل مي. اتمنى انه يكون تحلون هالمشكله ونحن مقبلين على رمضان والجو شوب والعالم كلها صايمه ونتمنى منكم تحلون هالمشكله يعطيك العافيه. Ez kornîş im û ev du mehê me em bê av in û em bi şer'a bîdona ketinin û em mirin em betilîn. Em nexweş ketin hingî me avê digerin û avê ser harê dan harê gişa nedan min tenê. Hara kornîş giş meqto hiştinin û ma wek wayê ne wek wayê.